Tepang iti tangatan. Tinapalabas, dinamag ni Altea kini Don Braulio, no apay anagaduti nakaduli na paltog iti silid day di Doña Aurora. Dagos met anaglibak ti Don. Imbaga na ako kuha amin ni General Marasigan dagiti nasaunga igam. Napanek ni kanya Altea dagiti imbagbagaken kuha na idi ni Rosalia nga dakarkar na wano banag iti silid day di Doña Aurora. Iti may sangal daw, nagkita da Miguel ken tisigod apara si Imna, ket nagsaritan dati maipanggap kadagiti illegal, wano kargamento iti abandonado apasdek. Nagpaliyong nga rod dagiti dua iti saan unay nga dayo iti nasao apasdek. Gapoy iti dayta, nalagip ni Miguel dagiti madinga arami ti general, iti addapay lang daytoy iti serbisyo. Saan na mapunas ken kuha na ti panang papatay ti general iti awan laban na arebelde. Gapu tan nakapuro ken nabusalan ti ngiwat ti nasao arebelde. Iti met panagmaymaysan ni Toro iti balay da Miguel. Itagagayem, denggan nyo ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Tepang iti tangatang. Adag, tuk. Sino ngay nga tama dito? Diyos ki, ang mga nukabusor. Tinasayahat, isaganak ti paldo ko. San abali? Taka na yun ang nakasakibot iti sikat ko. Lukatak tiridaw. Kat isaganak ti paldo ko. Nukabusor man na ito. Mapakadag-adagos ti panggap ng aramidan. Sino? Talo asultado. Naimbang oras mo. Siyak ni Colonel Maravilla. Colonel Maravilla? Wen, kan pangasim. Taidulin mo ti igam mo. Saan kami kabusor? Gayem ko ni Miguel Arturo Tolentino. Sir. Sorry. Di kan pagdamagan, no apay anagimot kay ti paltog. Amok asi katigayem ni Miguel. Sakbay ti abin. 5 aldaw ang nag-surveillance dagiti Marines Intelligence iti dayto a lugar. Iso nga amok ti mapaspasamak. Tinasayat, sir. Sumbro kayo. Sana. We are not staying any longer. Kaya't ko makasaritan ni ex-Marine Tolentino. Kinapod na, sir. Awan dito'y balay da. Itay pa'y apimano. No kasta ka, Rod. Mangibati akit calling card kan ka. Itad mo kan ko na, apama na sumangpat. Napatag ti pagsaritan. Ay na kayong, kasta unay tibutang ko itay makitak dagiti soldado. Awan ti rumbang apagbutngam kini Colonel Maravilla. Nasingpet ken mapagtalkan day diyang opisyal. Sa bagay, madlaw itilangan na nasimpet gayam. Nagsarita kami ninti cellphone. Hinton bigat matlaeng. Agkita kami iti may sa lugar dito'y ili. Gayam, amangan no pagsubyan na kasoldado. Sana na mapasamak na ita. Nagikatak kasoldado. Gaputad da mandatok. Weno akmat. No adak iti serbisyo. Malimitaran ti kayat kong aramidan kadagiti kabusor. Ngam no adak iti ruar. Nawayaak ang mga ramid iti mandatok. Nice to see you again, Miguel. Likewise, sir. Napateg ti pagsaritaan ta. Dahito abanag. Ket sika, kensyak laeng ti makam mo. Nagkandak ti random inventory ken investigation dagiti nangangatong opisyal iti armada. Natakwatan da nga do dagiti lost firearms. Sir. Adda kanyak ti listaan. Wenno ti serial number dagiti igam a mapukpukaw.
The lost firearms are allegedly hidden in this area. Sir, The soonest possible time, the said firearms must be recovered. Sika tinapilik ngagbalin na sekreta, wenno agent. Tapno masarakan dagiti napukaw nga igam. Colonel, Miguel, di na kumabayan. Amok ti track record mo, wenno accomplishment mo, idadda ka pa lang iti serbisyo. Sir, Inikan na kiti special mission ti Commander-in-Chief. Tapno imbestigaran dagiti lost firearms. kaya tiyo asawan, sir. Direct order ang naggapo iti Commander-in-Chief ti mission ko? Husto ka. Gaputan na po kawan ti panagtalag ti Commander-in-Chief kadagiti daduma a General iti Armada. Sir, Talo nga infantry batalyon ti Igam Caucas Brigade Commander. Itilikudan dayta. Si kalaeng ti mabalin ko a pagtalkan. Ulitak nga ibaga. Sikreto lang daytoy. Miguel, paayon nakadi. sige, sir. Patgak tikid daw yo. Agyamanak, Miguel. Di ka madanagan. Taaddaak lang itilikodam, itanyaman niya oras. Amin na mausar mo. Ipaay ko. At dala kahit ko amamuan, sir. Anya dayta, Miguel? Adda ka din prime suspect yo. May papan ka dagiti mapukpukaw nga igam. Adda. Nangato nga opisyal iti Armada Puwersa ti Pilipinas. Tungag ka, paibagagkan ka ti kinasya sino ti prime suspect. Sana kung nagmay sa itigan man ko. Nasken ang magupadan ti illegal nga aramidan ni General Marasigan. Kunakon ket, iso ti prime suspect. Iti pan nakapukaw dagiti adu apaltog. Ama iserbi ko makadagiti soldado dito'y probinsya. Gayam, Apay toro? manipod nagsarita kayo kin ni Colonel Maravilla. Nakauli mo kan. Toro. Bantayam anay imbag ni Alteya. Ha? Apay anay bagam ti kasta, gayam. Basta bantayam ni Alteya. Adda na patag ang misyon ko. Mabalin ka di ang maamuan no anya dayta. Toro, awanan ti oras ko amang ilawlawagkan ka iti amin. Basta tong palam ti ibagbagakkan ka, ganyan. Kampay idi. Aglakla ko iti balot ni Conrad. Agturungan dito yung naglamangak. Sigurado ti amin. Numano dagiti pasurot ni General Marasigan iti aglawlaw ti abandonado a pasdak. Sir Miguel. Kumusta, Conrad? Sir. 5 ti nakabantay iti makanawan apaset ti abandonado apasdek. 5 mat iti makanigid apaset. Iti unag ti daan a pasdak. Sir, jak masigurado naman ti adda iti unag. Ngempanakunak, basit dalang. Nasayaat nga ron no kasta. Sir, dayto hindi napinta sa gundaway. Basit dagiti kabusor nga agmambantay. Wen, Conrad. Sir, adda nakita ka nalabaga asilaw manipod iti kasamakan. Maidap kan aggangat ti nalabaga asilaw. Kaslag sinsinyas. Di ka madanagan, Conrad. 5 soldado tinakalambang dita. Anya? Kunak no datalang ti adda dito yung agpalpaliiw, sir. Conrad, agtalinaid ka lang iti dayto a lugar. Sir ka kon tidaan a pasdak. Sige, sir. Aganan. Awan matan dito'y abay ko.
Jak man lanangag daring padagnapin manaw. Kaslasok ang nagpukaw iti away ko. Nasiglat at talaga ni Sir Miguel. Nakastrekak iti daan a pasdak. Adidak nadlaw dagiti nakabantay. Anabab ti lalaki iti san unay nga dayo. Iti dayja banda. Bingo. Nagadu apaltog ti bambantayan dagiti awanan bayin. Husto lawunay ti informantek. Oops! Pagda nakasipot kanya ka. Kat nagwarasin dagiti kabusor. Dayja manen. Sana bali. Natalgedak dito naglembungak apader. Sa anak pa'y ngagpapaputok. Limaban ang dagiti kakadwa ka soldado. Dayjay ti talo. Jak sayangin ti balak. Tunggal putok ko. Masapul nga damapasag. Apama na sumangpet dagiti agresponde a polis. Pumanaw ako na dagos. Dagiti langan 5 soldado tinabati. Adupay lang dagiti agpapaputok kabuso. Nagaduda gayam. Ay, alaag ti armalay tinatay a kabuso. So ti aramatek. Punyeta! Adda ng raot iti dana pasdek. Apang ilemlem mga kadagiti paltog. Kasanwa namuan na dagiti ng raot nga da kontrabando iti dayja lugar. Oh, tinasayat. Awagak ni Bong, tatulungan na dagiti taok iti daan apasdek. Sir, dimtengan dagiti polis. Kastamot kan dagiti daduma akamang ti military. Nagado a klase ti paltog ti narecover. Uno na bawi. Wan Conrad, ngampanag ko na. Kurang pa'y dagiti igam anabawi. Ado pa'y ti lamlamang ni General Marasigan. Sir, Husto ka, Conrad. Saan lang nga paltog ti nakaduli ni Tidana Pasdek? Agraman dagiti droga. Sir, Umaykan, pumanaw tan iti dayto a lugar, Conrad. Makamon dagiti otoridad iti napasamak. Darasan. Good job, Miguel. Sa anak ka nagkamali ang nangalagan ka. Dagiti igam ang na-recover, manipod ka dagiti kabusor. At dapay lang iti headquarters dagiti polis. Kat kalpasan ti investigation, may subli iti armada puwersa dagiti paltog. Sir, saan lang dagiti paltog tinaala iti dana pasdek? Nudikat uray dagiti maiparit a droga. When, makamumatan dagiti kamang ti anti-illegal drugs iti dayta. After meridian or midday, may third county report kini Commander-in-Chief. May panggap ka dagiti nabawi nga igam. Colonel, panagkunat. Saan lang ani General Marasigan ti maatap nga agar-aramid iti illegal? Iti daytoy a probinsya. Kasta ka di. Wen, sir. Dakkel a grupo ti sindikato. Apakay bilangan ti grupo ni General Marasigan. Nagbalin at transshipment point na daytoy a probinsya. Anya? Firearms distribution. Illegal drugs. Human trafficking. Kanda dumapay ti adda iti daytoy a probinsya. Colonel, adu pa'y ti posible a mapasamak iti daytoy a lugar. Tinapasamak arangat idi namin sangal daw. Ket rugrogi pa'y laeng. Adda bilit anangato ti tayab na. Ken mayat ti panagampayag na. Agay ay ayam lang iti tangatang. Anya ti kayat mo asawan, Miguel. Colonel, baknang, nabilag ken untouchable ti tawa dakdakamatek. Anya? Ngem madanon to ti aldaw.
Amasilwan ti bilit anangato ti tayab na. Amukon ti kayat mo asawan. Aramidam ti kayat mo. Adda aklaeng itilikodam. Basta pagsayaatan ti pagilian, kundag iti tao, piramidam nga adang. Adupay nga ebidensya ti makalap. Wenno maurnong kontra kini General Marasigan. Ngam panakunak, mangrugin nga aguyas ti hustisya. Dagiti na recover nga igam. Ket addan iti government seal. Ti firearms distribution ti gobyerno. Ket maipaila ang kadagiti rumbang apakaipayan na. Saan ket nga iti kabusor. Mapanak iti pagdagdagusan ni Conrad. Di ka magsayang iti oras. Adu pa'y tinasken nga aramidan mi. Tapno masaripat-patan mi dagiti illegal nga aramid iti daytoy a probinsya. Madlaw itilangan ni General Marasigan ti pannakadismaya. Dayjay, saan amakaid na? Agturungan iti firing range dito'y mother unit. Wenno headquarters. Awan ti ammunay ti mapaspasama kita. Kunakon ka. Tinagsasarono aputok ti paltog. Ket maiparangarang ti panagpupungtot na. Pagpapasan nan ti panagpaltog na iti firing range. Jay, nagload man. Sige. Ipapas mo ti agpungtot. Babaan iti panagpaltog mo, General Marasigan. Ipapas mo. Grabe. Ngam saan pa'y lang si mangpet ni Miguel. Talaga makumikom ti gayam ko Di namat ngarod ibaga kanyak no sa dino ti papanan na. Kaya't ko ti sumurot kan ko na. Ngamlapdan nakmat. Ay, mapanakit din iti silid. Maturog ak man langan. Sana bali, tanang rabi ak matan. Mangan tulatan no sumangpot. Ano dyan masayop ko? Agat gasolina. Sa dino ti paggap-gapan di... Maurpura man ti balay! Diyos ko! Ika gumaak ti makalwar dito balay! Anya ti mapasama ken ni Toro iti dayta gundaway. Asino tinanguram iti balay da Miguel? Gagayem. Di liway na danggam ti tuloy tinubala tayo ang napauluan. Tepang iti tangatang. Tepang iti tangatang. Ida palabas, talo a soldado tinagtuktok iti balay da Miguel. Ni Toro, tinakasaritan ni Colonel Maravilla. Nangibati ken ni Toro iti calling card para kini Miguel. Iti pribado asiled. Nagsarita da Miguel ken ti Colonel, may panggat kadagiti loose firearms. Imbaga tinaud-udi ani Miguel di makatulong tapno ma-recover dagiti nasa unga igam. Saan nga rod anapay ti Colonel nga agbalin a sekreta wenno agent ni Miguel. Iti may sa Arabi. Nagbaligi da Miguel ken dagiti 5 soldado akakadwana anang raot iti daan apasdet. Agduduma ken na klase-klase nga igam tinababawi na apakaibilanganan ti illegal a droga. Kastaunay matipungtot ti general. Naglabas ti may sa Arabi. Kabayatan ti panagmaymaysa ni Toro nga agururay ken ni Miguel. Itagagayem, denggenyo ti tuloy tinubela tayo anapauluan. Tepang iti tangatang. Pagtitinulungan tayo pa tayo siguro sa karula! Diyos ko! Nagpatang adim makrita ko'y! Imaglakit din! Tanakaruwarak adagas! At least ibang tayo! Umayos sa kiti bumbira! Tarampoy lang kasi Miguel! Nakamit yung mga mo dito!
Ang pungtot lagi tinayay no! At ay takot kaya mo sa batak ni Miguel! No asino man dyan nanguram iti balay. Agbayad iti nangina. Gayam, gasolina tinasay upo. Kat iti apagdarik matlaang, simgyub ti apoy. Imbaglakit din ta nakaruwarak adagos iti balay. Grabe na tinapasama kasi naman talaga yun ang mamaya. Imbukbok na ti gasolina iti aglawlaw ti balay. Adi mo pulos nadlaw, Toro. Wan nga rod gayam, awan tinariknak asabali. Kalaat ti amin, kat awan apulos ti naisalbar ko agargarat iti balay. Wano dagiti napapatag abanag. Talaga pagbayadak iti nangina ti nangaramid iti daytoy, Toro. Sa pulag no asino man dayjay. Wah, Diyos ko. Kastagayang tinapasamak, Miguel. Wan Altea. Awan na pulos na isalbar mi agamit. Naidepan ti apoy, hindi sumangpetak. Ma'am Altea, intero abalay tinuram. Kailangang usar mi apagan anay tinabati kada kami kini Miguel. Di kay madanagan. Siyak ti makaammo kada kayo. Mangtadak iti kwarta, para iti masapsapulyo. Agyaman kami, ma'am. Di kay madanagan iti pagnaadan. Siyak matan ti makaammo iti dayta. Altea, Adapay lang di condo unit ko. Da kayon ti agnaad ijay. nakababain matkan ka. Nalabasan ti panang tulong mo kada kami. Miguel, saan a kinalabas ti aramidag apan ng tulong kada kayo? Ala, sumurot kayo kanyak. Kat intay gumatang iti masapsapon nyo. Siyak, ti makaammo iti amin. Ay, unay ang tinapasamak iti balay da Miguel, ma'am. Wana na. Nauram ti entero a balay. Kahit sa dino nga ruditan ti ayan da Miguel kenturaw. Iti condo unit ko, nana. Iji pala ang ti pagnaadanda. Asino nga ta tinanguram iti balay da Miguel? Awan pa iti maitudowan ng suspect, nana. Ay, nagdakas at talaga dagiti pada at tao. Awanang ti maaramid da iti biyagda. Nana Rosalia, rumarak matlang iti arabi. Ah, ay sa dino ti papanam, ma'am. Iti ayan da, Miguel. Nga, ma'am, rabi ayn, ang mga nuagungat ni Don Braulio no makita na kaarumuar. Ngam kasapulandak ita da, Miguel, nana. Kasapulandak. Sir, namok tinapasamak iti balayo, hindi namin sa nakalman. Anya ti plano mi itang aramidan, sir? Sa pulag tinanguram iti balay. Amwag ti kinasya sino na. Makatulong ak iti daytang aramidem, sir. Tulungan kang agkalap iti impormasyon. No sino tinanguram iti balayo. Agyaman na Conrad. Agyaman na Kunay. Ma'am Altea, nagado ti makmakan dito'y kondo unit mo. Ang laplapusanan. Amin ang makan, nga da ditoy. Para kada kayo ka ni Miguel. Anya? Nangagmo ti kinunak, Toro. Da kayong matandi makaamo di ti kondo. Iti pala ang mansyon ti pagnaada. Una yan ti kinasingpot mo kada kami, ma'am. Kasta ti kayat ko nga ugali ti may isang babae. Anya? No mga sawak, kaskan ka ti pilyak. Napintas, napudaw, nasingpot. Kankang runan iti amin. Sexy. Sika talaga, Toro. Ma'am Altea, sikala ko man ti maasawak. Anya? Di nakman rabakan iti kasta, Toro? Seryoso ak, ma'am. Nukas pangarigan ta si ti maasawak. Aramidak ti amin, tapno agragsak ka. Aramidak ti amin, tapno agragsak ka. Kan pulos adi kapaldangan. Ay na, Toro. Ang mga numabisin ka laang. Wano saan?
Bara lang ti bagim day ta amarikrignam. Mabit lang mga laak ti kanan ta iti kusina. Ada insangpat ko itay ang naluton amakmakan. Mabit lang ha? Api nga ta, di nakpatpat yan ni Ma'am Althea kadagiti bagbagak. Seryoso ak mo ta. Nagrigat lakit nga minan ti kasasaad ko, abaro. Oh my God! Makas-asawa ko! Nakarugayan ti pan nakauram ti balayo. Sir, Juan Conrad, naigagara ti pan nakauram ti balay. Kita am day ta agalon. ha? Apay di tagalon, sir. Day ta tinang ikabilan ti suspek iti gasolina. Ngayon bukbuk na iti aglawlaw ti balay. Nasarakak day ta agalon. Iti saan unay nga adayo iti paraangan ti balay. Sir, kunagayam itay ti may sa akarubayo. Dua alalaki ti nakita ng Omar Arubayan. Sakbay ti pan nakauram ti balayo. Anya? Kasla kano aglanglang a pulis ti maysa. Timot maysa, aglanglang a mamartag. Kasano ti pan nakaammo day ta akaaruba mi? Ket rabi na pasamak ti uram. Nailasin na kadidagiti nakita ng imarubayan. Sardam kano pala di nakita na, sir. Agin nagaw tilawag kan sipngat. Kasta ka di. Uwan, sir. Ito dum kanyak ti nakasarita makarubak. Siya kun amismo ti makisarita kan kuana. Kasta timbaga kan tatamayon, gayam. Wan gayam. Dua alalaki ti marubayan. Sakbay ti pan nakauram ti balay. Miguel, saan nga ta abuyot ni General Marasigan tinanguram iti balay? Awan pa iti maitudok. Ngam panagkunak. Adda tao akayat na amang butbutang kanyak. Gayam, no lagi pag tinapasamak. Kasanon no sa anak-anak arwar iti balay. Ang mga no di mapu akon. Awan ko man tinasingpat. Kan mapagtalkan agayam mo. Toro, Agkatang-katang kumaitan ti kararuak. Iti sa dinuladitan a lugar. Agladladingit. Kan agsapsapol iti pamatag kan ayat ti may sa babae. Toro. Sayang tibiyag ko. Nadyak makadan na ti babae ngay ayatag. Nilang Ma'am Althea ti kahit ko. Diyos ke. Awan mo di kasarsaritak. Pimanaw mo Miguel! Miguel! Ayan mo ay gayam! Anya ka mo Pinanawan nagsarsarita! Gayam, dito'y kaditi pagsinarakan niyo iti informantem. Wan gayam. Iti abay ti estatwa ti may sabanwar dito'y plaza. Ita pa'y anak katakder dito. Awan mo di uruwayan to. Ikaw na'y mataktakan gayam. Sige. Mabait lang nga rin tinakman gumatang ito buko, Diyos. Dagaangan na kami. Toro! Sir, kumusta ni Turo agayam mo? Saan pa rin muarti doktor amang tamtaming kinkwana? Sir, pakawanan nak. Nudim tengak kumadagos itay. Iti pagsinarakan tayo a lugar. Saan kumana pasamak ka ni Turo ti kastoy? Awan ti rumbang nga ikidawam iti pamakawan, Conrad. Sir, Nuat dala ang dagas ang mapasamak iti gayam ko. Diyak mapakawan ti ng paltog kan kuana. Sir Miguel. Amok asak ti punteriya ti ganman. Saan kat anitoro? Nairaman lang ni Turo iti daytoy. Sir, Iti daytoy na pasamak iti gayam ko. Agsaga na itadag iti mang busbusor kanyak. Talaga adyak ida mapakawan. Ay, Ma'am Althea, apay ngagdardaras ka. Nana Rosalia,
Adadakas ang napasama ka ni Toro. Agnangabit ita tibiyag na iti ospital. Anya? Inawagan na kita ni Miguel. Aging nga ita nga oras. Kan kalpasan ti pa nakaopera na. Saan pa'y anak subli ti puot na? Anya? Anya nga may tinapasama kinituraw. Napaltugan. Diyos ka. Nana. Kasapulan nakita ni Miguel iti ospital. Bala, mapan ka nga rudan, ma'am. Di ka nagsayang iti oras. Nana. Nukas pangarigan ta sa pulan nak ni Ninong. Ibagam anapanak iti restaurant ko. Uwan, ma'am. Sige, di ka madanagan. Siyak ti makamaw. Agyamanak, Nana. Malamapan kan. Di ka nagdadaal iti oras. Mapan kan iti ayan ni turaw. Miguel. Nakakaasi tilangan ni Toro anak kaita. Maasya na kunay kan ko, ana. Kuna ti doktor amang tamtaming kan kuana. Nalasatan nanti paggad. Ngamsan pa nagsubli ti puot na. Gumaygayab-gab tiriknak. Gapoy tinapasamak. Urayan niya ti mapaspasamak. Sa pulag tinang paltog kinitoro. Miguel. Naskan lang nga may balas ko tinapasamakan ko na. Sa anak ang makaid na. Aging ga si bibiyag ti responsable iti daytoy. Miguel, nagsublin ti puot na. Mabit lang. Ayabak ti doktor amang tamtaming kan ko na. Ipakamok ti panagsublin ti puot ni Toro. Mawawak. Kaya't ko di unom. Gayam, bilin ti doktor. Saan ka pa mabaling nga uminom iti orayan niya? Sa diwa pa ti sugat mo. Gapoy ti pan nakaoperam. Toro, tila ang mabalin mi nga itulong kan ka. Tapno maap-up ti pan nakawaw mo. Idapal ko tinabasa ang kapas iti bibig mo. Ma'am Althea. Ala, di ka unay agsao. Ang mga numakapadakas kan kadayta. Althea, sa akong ti mangidapal iti nabasa ang kapas iti bibig nito. Gayam. Ni Ma'am Althea, di kaya't ko ang mga idapali tinabasa ang kapas iti bibig ko. Please. Ala, siya kon Miguel. Palugodam ti kayat na. Nakababayan kan ka, Althea. Anya ko mati pagbaingam. Gayam ko mata ni Toro. Isa siya kon ti mangidapal iti nabasa ang kapas iti bibig niya. Nagbayag metten ti mayor. Itay pa'y nga gururayakan kuana dito restaurant. Siyak pa'y a general ti mangururay kan kuana. Nusan laeng nga napateg ti pagsaritaan mi. Itay pa'y api manawa. Agurayak pa'y iti sumagmamanu a minutos. General Marasigan. Miguel? Anya ti mapasamak iti panagkita da General Marasigan ken Miguel. Gagayem, di liwan na denggen ti tuloy tinubela tayo anapulwan. Tagpang iti taratang. Nobela ni Isagani Yalo Bolyeser. Iti direksyon ken musika. Jonar Jun Rebotaso. May sapay asagot ka na kayo. Ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Tepang! Iti tangatang!